Tänan kutsumast. Tõepoolest, me oleme ka selles projektis partnerid ja sellest siis ka ilmselt huvi ja meiepoolne ka soov tegelikult projektipartneritele tulla kaasa ja siis koos koolitusi teha. Tartu Regiooni Energiaagentuur on loodud Tartu linna ja Tartu Teaduspargi poolt algselt eelkõige mõeldud ikkagi linlaste, ehk siis tartlaste ja kohaliku omavalitsuse erinevate siis spetsialistide nendele info jagamiseks ja teabe levitamiseks. Kõik ja energiaagentuur siis tegutseb enam vähem sellises võib-olla kolmes suuremas suunas. Me oleme transporti, oleme vähem puudutanud, aga kõik muu energeetika, just väike energeetika on siis see temaatika, kus meie tegutseme ja siis omakorda nõustame siis nii linlasi kui omavalitsusi. Ja need temaatika on eelkõige energiatõhusus ja eelkõige just hoonetes energiatõhusus. Tõsi, natukene ka tänava valgustust ja seda, mis ühele omavalitsusele vajalik on. Energiajuhtimine nagu kõige laiemas mõistes, nii-öelda selle energiaplaneerimine ja kavandamine, kuni ka siis hoonetaseme juhtimiseni välja. Ja taastuv energeetika. Täna pressib peale väga ka kogu energeetika, mida võib nagu ühe osana taastuv energeetikast tuua teatud mööndustega. Ja siis see kogukonna energeetika ka on, et kuidas võimestada kogukondi. Ehk siis ükskõik, mida me selle kogukonnal mõtleme, geograafilist või seltskondliku või lihtsalt sõpruskond, et kuidas neid võimestada nagu rohkem olema energiaturul ka. Aga täna minu ettekanne on siis energiamärgistest. Me oleme neid eelkõige me, nagu ma ütlesin, me tegelikult töötame linlaste tavakodanike, ehk siis eluruumide omanike, aga ka muidugi büroruumide omanike huvides ja ka kohalike omavalitsuste huvides. Tõsi, meil on, kuna me oleme ainukene agentuur Eestis, siis ja töötanud juba tegelikult aastast 2010, 2009 meid loodi ja 2010 oleme tegutsenud, me oleme kasvanud nii palju suureks, et täna meil on 12-13 töötajat. Meie põhirahastus on Euroopa Liidu projektid paraku, kuigi me pea nagu oma idee järgi töötama avaliku huvides ja siis me muidugi ka ise hangime selle raha ja ise siis tegutseme. Ehk et need samad temaatikad, mis ma mainisin, me kirjutame oma partneritega Euroopa Liidust erinevate agentuuridega, kirjutame siis projekte, hangime seda väljaspoolt Eestis, seda raha toome seda Eestis ja siis püüame selle nii raha teadmised Eestis ära kasutada nii praktiliselt kui võimalik. Muuhulgas siis ka see projekt, eks ju, on üheks ilmekaks. Näiteks mainisin, et me oleme ainukene agentuur, siis meie peale on väga palju pöördumisi väljaspoolt Tartu. Täna me tegelikult tegutseme nii Kagu-Eestis kui ka Lääne-Eestis, kui aegalt Põhja-Eestis, Ida-Viruma ja üldse Kirde-Eesti tegelikult on ka meie poole pöördunud. Kuu lõpus ongi meil tegelikult Narvas üks hoonete energiatõhususe seminar Narva linnavalitsuse ja KredExiga koostöös. Et kui rohkem on täna olnud ja tegelikult see energiatõhususe alane informatsioon on avalik ja kätte saadav kortermaadel päris hästi tänu sellele, et eks ju KredEx on korraldanud neid renoveerimisi, kui me nüüd hoonete juurde hakkame minema, siis eramute puhul on jäänud see natukene võib-olla rohkem, kuidas ma ütlen, kuhugi paisu taha. Ainukesed, kes siis eramaju nõustanud täna on võib-olla natukene meie, kuna meie pole ka pöörduks ja tegelikult siis projekteerijad ehitajad, ehk siis selgelt turu osaliselt, et aga sellist, ma usun, et te olete minuga nõus, et sellist tegelikult pidevad energiatõhuse alast informatsiooni ja teadmist võiks kogu aeg ja järjest ja vahet pidamata tegelikult tekitada ja edasi anda. Küll aga alati on küsimus, kes selle kinni maksab. Ja võtta energiaagentuur on tegelikult, me oleme oma juriidiliselt formilt MTÜ, siis meie ei ole huvitatud kasumiteenimisest selles mõttes, et omanikud ei ole pannud meile seda ülesannet, et meil on, nagu ma mainisin, oleme loodud ja ainukesed liikmed on Tartu linn ja Tartu Teaduspark, siis nagu seda ülesannet ei ole, küll aga ülesanne on olla ise majandav ja loomulikult, eks me peame siis endid ära toitma ise, et seda me küll teeme. Ja tulles nüüd jälle eluruumide ja hoonete juurde, siis jah, eramajade omanikud nagu saavad vähem informatsiooni ja siis minu ettekanne täna ongi rohkem räägib energiaklassidest, energiamärgistest õigemini ja sellest energiatõhususe sellest poolest. Ja ma usun, et väga paljudele teist võib-olla see informatsioon tegelikult juba teada, aga võtke seda rahulikult kui kordamist, sellepärast, et
teinekord võib-olla mõned nüansid on meilest ära läinud või on ka minul hoopis tükis mingi teine vaatepunkt. Ja vaatepunktist rääkides tegelikult ma tõstatan ka mõned küsimused, mis tegelikult täna on energiatõhususe arvutamisel sellised, noh, kuhu meie oleme näinud mingid barjäärid või tegelikult lahendamist vajavad väljakutsed, ütleks siis niivisi. Ja ma usun, et selles aruteluplokis me saaksime ka nende üle tegelikult arutada, et ka need energiamärgised omakorda tulevad ju arutusele tegelikult ühel ümarlaual järgmisel nädalal ja sellega tegeldakse pidevalt. Ja eks see temaatika muutub, noh, eks täna on näha järjest olulisemaks. Nii, aga lähme siis nüüd ettekande juurde ja mõned sellised alustuseks sellised sissejuhatavad olulisemad võib-olla nüansid, mida me rõhutada alati tahame, et energiasääst ei tohiks tulla elukeskkonna arvalt. Ärge nüüd seda võtka nii absoluutsena, et tegelikult et elukeskkond on kõige tähtsam, teha alati kuskil piir, kuskil on alati mingisugune tasakaal ja alati optimum. Eks optimum on nagu kahest aspektist tihti, tegelikult kolmest aspektist peab alati leidma optimumi, et üks on see majanduslik optimum, et kuhu nii tasub teha nagu majanduslikus mõttes. Teine on mugavuslik optimum, et kui mugavaks ma tahan meil teha, kriisihetketel, nagu me praegu võime käsitleda, tegelikult võib-olla peakski natukene pigistama, ka oma mugavuse arvelt tegelikult, aga alati on, ma sõisan vist ees teile, et aga alati on olemas kuskil mingi tasakaal, et mis tasemest ma allapoole tulen ja elu ei tohi jääda seisma, see on nagu põhiasi. Eks? Et energiasääst on tähtis, aga ta on tähtis alati teatud piirini. Kus see piir on, see on tegelikult väga paljuski individuaalne, küll aga teatud regulatsioonides on kuskile piirid pandud. Noh, energiaklassid ongi need ühed piirid tegelikult ja ka rahastaja teinekord sätib ära piirid. Ka keskkond ja keskkonna mõjud tegelikult sätivad ära piirid ja võt ka keskkonna taluvus on tegelikult ka üks piir. Ehk siis meil on olemas mingisugused elukeskkonna kriteeriumid, majanduslik, sotsiaalne ja keskkondlik, ehk siis me kuskil leiame seda optimumi, kas siis nagu üldises mõttes kogu kovi või ka riigiteritoriumil või siis tulles majani, eks kogu maja sees, ükskõik on see maja siis kortermaja, büroo või eramu. Ja energiat tarbime ikkagi meie inimestena, mitte hooned, et aegaalt kuuleb jutus ka, et võt, see hoone tarbib nii palju, hoone ei tarbi, hoonest tarbitakse energiat, aga see on selline väike nüans, aga arutada tuleb, sellepärast ma tulen selle teema juurde tegelikult hiljem ka natukene tagasi, et ikkagi inimesed on need, kes tarbivad ja inimeste vajadusi rahuldatakse läbi siis energia tarbimise. Ja inseneeridele teada tuntud tõde, mida ei mõõda, seda ei saa juhtida, ehk siis mõõtmine on nagu väga oluline alati igas aspektis. Ja noh, energiamärgis on siis üks tegelikult võimalus mingite asjade mõõtmiseks. Ja esimene samm just sellised tõhusama energiakasutuse pool ongi täpselt see, et kuidas mõõta. Mõõtmisega me saame teada, millised on meie need energiakulukohad. Ja milline on siis see ebaotstarbekas kasutame. Et sealt hakkab välja setima, ehk siis esimene samm mõõda, analüüsi ja siis sa saad teadma. Ja muidugi andmeid pole kunagi liiga palju, küll aga tegelikult teinekord ei maksa ka lolliks nende andmete kogumisega minna, et ülemäära ka ei ole mõtet, et see kõik on tegelikult raha ja aeg, mis sinna pannakse, küll aga tänapäeval tahetakse väga suur andmetega tegeleda ja suur andmete tekitamine iseenesest ei ole probleem. Probleem on sealt idu kätte saamine ja siis mõistlike lahenduste leidmine tegelikult. Aga lihtsalt niisama andmeid ei ole ka mõtet tekitada, andmeid tekitame ikkagi millegi jaoks ja antud juhul siis energia, hoonetes energiatarbimise koha peal just oleks see täpselt see, et leida need energiakulukohad ülesse ja siis analüüsida, et kui optimaalne või kui ratsionaalne ma tegelikult oma käitumuslikult olen sellepärast, et nagu ka hiljem mitu korda näeme, nagu te kõik teate, on energiatarbimine väga paljuski tegelikult sõltub teatud liiki tehnilistest lahendusest ja väga paljuski tegelikult hoopistükis meie käitumisest, harjumusest ja nii-öelda mugavussooviste astmest. Ja mida rohkem andmeid selle loomulikult seda kvaliteetsem, aga ma tahan öelda, et ei pea minema täitsa hulluks ka nende andmetega, et see ei ole ka jällegi selline absoluutne, et ma korjan palju andmeid, et siis ma olen tulemuslikum. Noh, loomulikult ei pruugi. Olemasele hoonele energiamärgis näeb välja sellise nagu pildil ja ta annab tegelikult infot just olemasolevas hoones või siis ka projekteeritavas hoones energiavajaduse kohta.
Ja nüüd kahte sellist erinevaid juhtumit ma ka vaatan ja ma tegelikult tõkitan ka ühe sellise konflikti koha meelevaldselt, et teie asi on siis kas soostuda sellega või mitte. Ja lähme siis edasi. Veel kord rõhutan, kindlasti te olete energiamärgistega kokku puutunud ja mõned teist kindlasti on ju oluliselt targemad kui mina. Võtke seda siis kui mõnusad jutuajamist ja arutelu kohas võib-olla siis on tõsisemalt saab sekkale öelda ka. Ehk energiamärgist me vajame selleks, et hoonete energiatõhusust hinnata, võrrelda hooneid ja tõendada hoonete vastavust teatud normile. Eks ju, noh, jällegi tuleb kuskil mingisugune. Nagu ma ütlesin, on olemas kuskil mingid piirid, millele peab asi vastama. No, kui me leiame kulu tõhusa ja võimalikult väikese keskkonna mõjuga lahenduse, siis see tegelikult ongi ju hea. Et siis me oleme nagu kõike nagu saavutanud. Natukene räägin ka sellisest seaduslikust raamistusest või reguleerivast raamistikust. Ehk siis, mis puudutab nüüd nii hoonete energiamärgiseid konkreetsemalt, kui ka siis tegelikult laiemalt sellist laiemalt energiatõhusus, siis energiamajanduse korralduse seadus, mis baseerub oma korda direktiivile ja selle alamaktid tegelikult sätestavad ära siis sellise energiauditi mõiste, eelkõige just energiauditi mõiste tööstusettevõtetele, siis energiakulude mõõtmise ja sellest tarbe informeerimise, ehk seda, see puudutab võib-olla rohkem ka nüüd eramajaga tegelevaid, ükskõik on siis turuosalisi, et just see on see korralduse seadus näitab ära, tulenevalt siis jällegi direktiivist, et kuidas tuleb, mis vähemalt on vaja ära teha selleks, et mõõta ja selleks, et seda energia tulemusi siis ja tarbimist, kuidas siis seda ka informeerime, alati võib paremini teha, aga kuna me oleme sellega harmoniseerinud, siis me sellega teeme. Ma arvan, et need väiksed asjad ei pruugi olla teil kaugelt näha, et alamaktid on siis energiauditi miinimum nõuded, siin sätestadaksegi suhteliselt siis paika ära see, millisele peab vastama siis energiaaudit. Hiljem on ka hoonete energiaauditidele esitatavad nõuded tegelikult tehtud, mis täpsustab siis hooneid. Siis on, ja siis see energiamajanduse korralduse seadus sätestab ka sellise üldise energiatõhususe ülesande tegelikult paneb paika ära palju siis riik peab ja teatavasti meil on nagu hoonete puhul on võetud, et keskvalitsuse hooned siis 3% aastas peavad siis muutuma järjest 3% pindalast tegelikult nad peavad siis muutuma energiatõhusamaks. Nüüd jutud räägivad, et direktiivi ülevaatamisega tegelikult ka nõuded energiamärgistele natukene muutuvad ja ilmselt muutub ka see ja tuleb ka KOV-i hoonetele, hakkab rakendama avaliku sektori poolt just KOV-i hoonetele see 3% nõue suure tõenäosusega ja natukene võibolla erahoonetele praegu minu teada see veel ei kehtesta küll, aga teisipidi selle seaduse raames on meil jällegi tehtud hoonete pikaajaline strateegia, eks ju, mis sätestab ära siis selle renoveerimise programmi või siis täpselt tegelikult see projekt Build-Est tegelikult on ka renoveerimismaraton, mis on ühtpidi ellu kutsutud või tulnud või initsieeritud ka tegelikult sellest, et meil on see renoveerimismaraton, mis ütleb, et võtta aastaks 2050 või aastaks 2030 me tahame väga suure massi oma hoonefondi ära renoveerida ja kuidas selleni siis jõuda. Aga jah, siin on ära toodud siis need erinevad alamaktid, mis on ka siis ilusasti üles leitavad ja võibolla rohkem pakub äkki huvi, mis puudutab eramaju, on nad on suhteliselt üldiselt eramajade kontekstis, aga soojuse energia ja elektrienergia tõhuse koostoodmise nõud, et sellest tuleneb see tegelikult, et kas kaugküte on tõhus kaugküte või mitte tõhus kaugküte, sellest omakorda hiljem sõltub üks koefitsient, mida ma ka puudutan. Ja energiasäästu arvutamise eeskiri võibolla see ka natukene puudutab, kuigi tegelikult edasi me puudutame tuleme ehitusseadustik juurde, mis on kindlasti teile oluliselt rohkem lähemal olev ja tuttavam. Aga lisaks on meil kaugküteseadus, mis sätestab ära selle, et kohaliku omavalitsuse volikogul on õigus teha kaugküte piirkond ja kaugküte piirkonnas kehtivad teatud reeglid. Mida jällegi peab arvestama, seal hulgas siis ka tegelikult energiaklassid energiamärgiste juures ja elektrituruseadus toob
mõistena tegelikult ka energiakogukond sisse. Ma tahtsin seda nagu väga, väga rõhutada siin ja sellepärast, et ja ka kortermajades energiaautamise põhimõtteliselt, no üldse energiaautamise tegelikult ja kuidas seda siis käsitletas, kui ka nii energiakogukonnad ja taastuvenergiakogukonnad tulevad tegelikult mõistena uute mõistena sisse. Ja see ilmselt on selline, no ühiskonnas selline uus lähenemine, uus samm tegelikult. Ja siis jõuame ehitusseadustikuni, eks ju seal see osa kaks, ehk teine osa ja seitsemes peatükk, mis puudutab soonete energiatõhustust, tõhusust, see siis kohaldab, või kohaldusala on siis, eks ju, hoonete hoonele, mille sisekliima ja ruumi kvaliteedi tagamiseks, eks ju, siis on vastavad nõuded tehtud. Ja kus kasutatakse siis just nimelt, kus kasutatakse energiat selleks, et me peame ruumi õhku hoidma ja tagama selle kvaliteedi. Ja on ka teatud välistused, et neid ei kohaldata hoonetele, mis on miljööväärtuslikul alal, mis on muinsuskaitse all, seda teate kindlasti, siis on religioosid ja kultuskohad, et on teatud rida hooneid, millele tegelikult energiatõhususe nõuded ei kohaldu, mis ei tähenda, et nendele ei tohiks tõsta, aga nad ei pea omama. Teatavasti energiamärgist peaks täna omama avaliku sektori hooned alates 250 ruutmeetrist ja tegelikult kõik eluhooned. Aga noh, kellel ja kui palju seda on, eks ju, siis see on nüüd omaette küsimus tegelikult. Ja järelvalve teostab tehnilise järelvalve amet. Ta hoiab pilku peal väga hästi kohaliku omavalitsuste hoonetel, et kas märgised on olemas ja kas nad on aegunud või mitte. Aga eramajade puhul tegelikult on see omaniku enda hea või siis omaniku vahetuse korral, eks ju kui ostja küsib, siis omanik peab selle esitama sõltumata sellest, kas see on siis kortermaja või ka eramaja. Ja siis ajutised hooned, mille kasutusiga on kuni 2 aastat või tööstusalal olevad töökojad või siis ka väga selge väikese energiavajadusega põllumajandus on soodu ühesõnaga, kus ei ole seda pointi eriti energiateemaga tegeleda, vaid näiteks nad ongi mingisugused keldrid, kus hoitakse teatud temperatuuril mingisugused põllumajandussaadusi, siis seal loomulikult me ei saa ja ei ole ka mõtet hakata mingid energiatõhusust tagajama küll, aga mis ei tähenda see, et omanikul ei ole see energiatõhusus tähtis. Ikka on. Loomulikult, kes see tahab rohkem maksta. Ja hooned, mis on siis suletud netopinnaga alla 50, et õnneks Eesti saunad on suurest luust sellest energiamärgisest väljas. Muidu me oleks päris hullud selle oma energiamärgistega saunade puhul. Eriti need, kes tihti saunas käivad, kes harva saunas käivad, siis nendel on asi lihtsam natukene, aga sellest probleemist ma räägin ka tegelikult, et mis tähendab seda, et kui me oleme ala kütmine. Nii, ja siis on iga rida määruseid. Olulisemad on just võibolla, et see, noh, vaadates selle energiamärgiseid ja energiaklasse, siis on nõuded energiamärgise andmisele ja märgisele endale. Hoonete energiatõhususe arvutamise metoodika. Ma olen siin tõunud, et need on suhteliselt juba omal ajal vastu võetud. Vanad on kaotanud kehtivuse, uued redaktsioonid on võetud vastu. Siin on nüüd see viimase redaktsiooni vastuvõtmise aeg ja parandamise see redaks 2020 tähendabki, et see on siis 2020. aasta parandustega, täiendustega redaktsioon. Ja elamu energiaauditile esitatavad nõuded, hoone energiatõhususe miinimum nõuded, hoone energiatõhusust oluliselt mõjutavate tehnosüsteemidele esitavad nõuded ja eluruumile esitatavad nõuded. Need eluruumile esitatavad nõuded, seda teavad, noh, võin öelda, ilmselt projekteerijad minust oluliselt paremini, aga ma tõin nad sisse, kuna mul tegelikult on mõned slaidi siin ka sisekliima kohta, et käia see lihtsalt üsna linnulennult üle, sellepärast, et sisekliima tagamine tegelikult on üks oluline nüans energiamärgiste juures, ükskõik on nad siis eelkõige just tegelikult uute hoonete ja renoveerimist vajavate või renoveerimise minevate hoonete puhul. Ehk siis see sisekliima teatud aspektid ma käin korraks lihtsalt kiiresti läbi ja sellepärast ma ka selle määruse välja võtsin, et seal tegelikult ma otsisin piinlikult seda infot tagasi, noh, uuendan oma mälu, kuna me oleme väga palju tegelikult kortermajadega KredExi renoveerimise, seal on sisekliima teine klass kogu aeg ära mainitud. Siis ma vaatasin, et kas kuskil on ka sellised seadused, mis raudselt ütlevad, et teine klass peab olema tagatud. Ja üldse vaatasin tegelikult sisekliima nõudeid selliseid, et projekteerijad on suhteliselt tead projekteerimisnormid, on sa siis EVS-ina või noh, üldiselt on ta ikka mingi standardiga välja toodud. Ja ka selles määruses on teatud asjad välja siit toodud.
et millele sisekliima peab ja hoone kavandamisel tuleb sellega arvestada, sealt omakorda siis energia tarbimine hoones siis kas suureneb või vähendab. Ja hoone energiatõhususe suurendamiseks eks ju tuleb siis teatud, seda ütleb siis see reeglistik, ehk et energiatõhusust ei tohi saavutada viisil, mis halvendaks hoone sisekliimat ja kasutustingimusi, ehk et jah, me ei tohi teatud normidest allapoole tulla, no selleks, et see hea oleks kuidagi mõõdetud, siis ongi teatud normid ju sisse toodud. Tuleb kaaluda erinevaid võimalusi, eelistada kuluefektiivseid lahendusi, eks mis on üsnagi siuke väljakutse tegelikult, et mul hiljem on tehtud ka üks selline lihtne arvutus, kus väga hästi tulevad välja nii kaalumistegurid, kasutegurid kui ka siis energiatarve erinevate kütteliikide puhul, aga ta on selline üldine arvutus, et seda saame siis hiljem ka natukene närida. Hoonete energiatõhust oluliselt mõjutavad tehnosüsteemide rekkil tuleb tagada selle töö just optimaalsus. Siin noh, lihtsalt jällegi kommentaariks kõrvale ütlen, et jällegi eramajades võib-olla on see probleem väiksem, kuigi noh, väga ka ei usu, aga seal leitakse suure tõenäosusega abi paremini. Kortermajade renoveerimise puhul jällegi meie elu on näidanud, et kuna me teeme ka kortermajade tihti ka sellist järelhindamist ja siis kui see on renoveeritud, siis KredEx küsib eks ju täis aasta pärast renoveerimist küsib ka energiamärgi, siis me oleme arvutanud, aga me oleme ka teatud oma projektides, kus me oleme olnud renoveerimise juures kohe nii-öelda kättpidi sees, oleme vaadanud, kuidas siis see kvaliteet on, siis tehnosüsteemide puhul tihti on nii, et ta seadistatakse üks kord ära, aga hiljem järel seadistamisi väga palju ei teha. Ja võt sealt tegelikult see tööoptimaalsuse saavutamine võtab lihtsalt aega ja see on nagu ära unustatud pool või ta on jäänud kellegi nii-öelda, üks ei tea tahta, ehk tellija ei tea soovida, teine ei tea siis pakkuda. Ehk ehita lõpetab oma töö ära, tahab saada kiiresti raha kätte, tahab akti alla kirjutada, ta häälestab süsteemi välja ära või alltöövõtja tihti peale ja sinna see jääb, aga tegelikult kas ta saavutab oma optimumi, seda tegelikult ei tea. Ja see ei olegi nagu tema ülesanne olnud, kui see ei ole tal töövõtuseks ju sees olnud. Ehk siis see jääb kuhugi vahele ja sellepärast on nagu oluline, et ka sellel aspektil, aga see on selline väikene kõrvalpõige, mis tegelikult ei tähenda seda, et võib-olla projekteeritud ja ehitatud ja paigaldatud on ikkagi optimaalne süsteem, mis sellele konkreetsele majale siis ka sobib. Nii, ehk siis üheks selliseks mõõdikuks hoonete puhul ja hoone energiatõhususe mõõtmiseks ongi energiamärgis, mis siis näitab summaarsed energiakasutus, mõõtühikuks on kilovatt-tund ruutmeetri kohta aastas, eks ju, ja see siis näitab, et kui palju energiat kokku kulutatakse siis ühele ruutmeetrile aastas, siis kalendri aastas, aga siin tuleb teada, mis on kaalumistekuritega korrutatud või korrigeeritud. Ja võt, nendest teemadest siis edaspidi räägimegi. On päris mitut sellist energiamärgise või energiatõhususe arvutamise metoodikat, kaks. Meil Eestis eks ju üks on ETA, ehk siis energiatõhususe arv, õigemini ta on mõiste, ja teda siis kasutatakse projekteeritavate uute hoonete puhul või renoveeritavate uute hoonete puhul, mis on projekteerimisel ja projekti koosseisus, ehk siis ta on arvutuslik ja hoone tüüpilisel kasutusel tehtud, et on olemas selline ära defineeritud hoone erinevate parameetrite järgi hoone tüüpiline kasutus ja siis vastavalt sellele leitud vastav energiatarbimine ja oot seda siis väljendabki siis see ETA ehk energiatõhususarv mõõtühikuks jällegi kilovatt-tundi ruutmeetri peale aastas. Ja oluline jällegi mainida, et sisekliima peab saama tagatud normide kohane, eks et jällegi tüüpilisel kasutusel normide kohale, mis ei tähenda tegelikult, et see alati inimesele sobib on, aga ta on nii-öelda kokku lepitult mingitele normidele vastav. Ja KEK on teine mõiste, eks siis kaalutud energia eri kasutus, jällegi mõõtühikuks kilovatt-tund ruutmeetri kohta aastas, mis on tegelikult kõik hoonesse tarnitud energiate kaalutud eri kasutus. See baseerub omakorda mitte arvutuslikul, aga reaalselt mõõdetud tarbimisele, mis on toimunud hoones. Ja soojusenergia on taandatud eelnevalt ka siis normaalaastale, see, mis läheb hoone kütteks, mitte kogu soojusenergia, aga see, mis läheb kütteks, see on taastandatud normaalaastale, sellepärast, et siis välistada nii-öelda erinevate aastate erinevate väliskliimat.
Et nii, ehk meil on olemas, eks ju, reaalne energiatarbimine kilovattunde ruutmeetri peale, meil on olemas ETA, mis on teatud metoodika järgi arvutatud kilovattunnid ruutmeetri peale ja meil on olemas KEK, mis on ka teistmoodi arvutatud kilovattunnid ruutmeetri peale aastas. Ja nüüd ongi tegelikult väga paljuski, et need kõik ei lähe kokku.